Mayye Safet, Göl. Hayaliy esse. Üstünde uzun yün anter, uzun örme yelek, ayaqlarında eskice çızma, yelek üstünden belinde yün santıraç şal, şalnıñ üstünde keñ meşin quşaqqa çeşit tüste, şekilde ve kölemde kiseler iliştirilgen, çal saçlı başında örülgen qalın başlığı olğan esli qadın, ocaqnıñ küyeli taşları üzerinde turğan çoyundan eki madenden yasalğan meşrebelerge tütün qoqulı qave qoyıp ketirdi. Ağaç kütükniñ üstünde, gölniñ yanındaki gece sersliginden biraz üşüp, avuçlarını tizleri arasına qoyıp, uzun ayaqlarını ondan uzaq olğan ateş tarafqa doğrultıp oturğan, daa yaş körüngen, ciddiy baqışlı, keñ mañlayı üstündeki qumral saçları biraz siyrekleşip başlağan, şimdiki motqa köre qırqılğan saqallı er adam otura edi. Qadın bir meşrebeni oña uzattı. Sen geologsıñmı? Araştırıcı, amma geolog degilim. Seni geologqa oşattım. Aydı, derdiñnen paylaş. İç de tanış olmağan insanğa, tesadüfiy yoldaşqa qalbiñniñ eñ saqlı köşeçiklerini açmağa bayağı qolay ola, deyler. Kim bilir onı? Araştırıcı meşrebeni qolunda tuta, qave biraz suvuğanını, parmaqları ise biraz qızınğanını bekley. Qaranlıqta tek közleriniñ aqları biraz yıltırap tura. Sesinde eyecan bile yoq. Nutqı tegiz, deñiz yuvıp taşlağan tomalaq taşçıqlar kibi sözlerden ibaret. Ağır potüklerniñ tübünde bazıda yalınıñ qumu ğırçılday. Ateşten qızıp qaynap ketken ağaç şırası da bazıda iñley ve sızğıra. O yerni men aqibeti ğayıp ettim, dey. Asılında o menim içün bir keşfiyat edi. Bir kün sen tesadüfen bir keşfiyat yapasıñ. Çölde men yañğız degil edim, öyle yerge payna özüm barmağa saqındım. Meni yerli bir eslice er adamı alıp ketti. Laf etip ketken arada yolda bir qız rastkelgenini kördim. Ağzım açılıp qaldı, pek dülber de degil, amma onda bir magnit olğan kibi özüne pek çekti. Bu adam onı adından çağırdı, meni tanıttırdı, ketken yerimizni ayttı, qız nezaketle cevaplandı, sağlıqlaştıq ve öz yolumıznı devam etmek içün ögge kettik. Artımdan bu qıznıñ sesi menim adımnı aytqan kibi keldi, başımnı o tarafqa burdım ve ayağım tayıp ketti, men ise yer tübüne çalqa uçıp kettim. Közlerimni açqanda, bir qobada ekenimni añladım. Urbam, saçım, saqalım, potüklerim, çantam, sım-sılaq. Amma göñlümde öyle bir duyğular bar ki, men bir kereden özümni dünyada em de eñ bahtsız, em de eñ bahıtlı insan olğanımnı is etem. Er şey qarışıp ketti. Közümniñ ögünde tek çeşit renkli nohutçıqlar, topçuqlar, boyuncaçıqlar tökülgenler. Öz kâinatnıñ bir noqtasında, tegiz meydanlıqta, ayağıñ yañlış basıp, yer tübündeki bir qobağa çalqa yuvarlanasıñ ve dünyadaki mevcut er bir renkte yanğan şavleçikler, yarıq beneçikler qoba taşlarında yansılanıp oynatqan bir gölge tüşesiñ. Ayaqtan başınace suv tübünde qalasıñ ve bu gölde irip ketesiñ. Çayılasıñ. Özüñ bu göl olasıñ. Türlü-türlü şavleçikler olıp qobadaki taşlarnıñ üstünde yansılanıp, yarıq lekeçikler olıp qıbırdaysıñ. Böyle göl ömüriñde ilki kere rastketirdiñ, böyle isler ömürinde ilki kere er bir ücreni canlata ve er biriniñ mevcutlığını. duydura, ne de hoş. Dudaqlarımda bir meraqlı lezet. Qoqusı da pek meraqlı. Nege oşay? Tatlı da degil, tuzlu da degil. Aman, nege oşay bu lezet ve qoqu? İçip baqacaq oldım. Ne deyim, insan içün iç de kelişmeycegini añladım. Etrafta da baqsam, ne de bir ot, ne de bir canavar, balıq, qurt, çirki bile yoq. Amma bu gölniñ suvu iç de içilmez. Adiy tatlı suvğa beñzemey, deñizniñ tuzlu suvuna beñzemey. Nege oşatacağıñnı da bilmeysiñ, içilmez, vesselâm. Asla da nege keçecek añlaşılmay. Bar işte. Yoldaşımnıñ sesi eşitildi, o meni qıdırıp, evge qaytmaq kerek olğanını ayta. Ebet, qaytmağa kerek. Endi bir yaqqa baralmaycaqmız. Cevap qaytardım. Taşlarğa basıp, töpege tırmaştım. Yoldaşım çuqurğa egilip, meni kördi, ahılday-vahılday qol uzatıp, maña çuqurdan çıqmağa yardım etti. Men oña bu qobağa tüşkenimni, göl aqqında tarif etkenimni diñlegende, o maña biraz şübenen baqtı ve evge qaytmaq içün aşıqtırdı. Yoldaşımnen menim tüz bir yerde böyle macerağa oğrağanımnı hatırlap, ep şaqalaştıq, bayağı küldik. O vaqiadan soñ biraz vaqıt keçti, amma men hucur bir şey is ettim, dersiñ ki, men şu gölni özümnen beraber alıp ketkenim. Bazıda bu renkli yarıçıqlar, lekeçikler bedenimde, saçımda, saqalımnıñ uclarında yanğan kibi köründi. Er bir müçem, er bir kirpigim, çinatiy parmağım, burnumnıñ ucu bile episi şu suvu bir şeyge keçmez göl eken. Men başta inanmadım. Soñ şaşmaladım. Amma tek men bu yaraçıqlarnı körsem, men özümni delirdim dep sanar edim. Evdekiler de kördi. Bundan vazgeçmekniñ çaresini qıdırıp başladıq. Ekimlerge muracaat eteyik dedik, amma soñ internetten siziñ aqqıñızda maqalege rastkeldim. Siz böyle adiselernen çalışqanıñıznı bildim. Er kün özümden bu gölni çomüçlep, meşrebenen, filcannen, qaşıqnen, oymaqnen tışqa töküp bitirmege razı edim. Men o yerge qayttım. Amma şu yer endi o yer degil edi. Nasıl öyle ola deysiñizmi? Menim yoldaşım olğan adamnı taptım. O, o bir seferki kibi meni aynı sıcaqlıq ve musafirçenliknen qarşıladı. Maña kerek yolnı köstermege, qılavuzlıq etmege razı oldı, amma meni tanımadı. Yahşı ola bile, yaş degil, o vaqıttan berli nice adam közü ögünden keçkendir dep, qulaq asmadım. Amma qasabanıñ bazarından keçkende, apansızdan menim üstüme o bir seferki qız qıçırıp, arqamnı ufaçıq yumruqlarnen dögüp, Sen kene keldiñmi? Ne ep artımdan taqılıp yüresiñ? Daa ne qadar menim peşimden yüreceksiñ? Saña qaç kere tekrarlayım, ket seni sevmeyim, dep atıldı. Men şaşqın alda çarşı sıraları arasında qatıp qaldım. Yoq, o kerçekten pek güzel qız edi, amma men onı ne qadar begenir isem de, birinciden, ne içün maña öyle atılğanını añlamadım, ekinciden, belki o çuqurğa tüşkende afızama bir zarar oldı ve men bu qıznen başqa bir tanışlığım, yaqın munasebetlerimiz olğandır, unutqanımmı, dep şübelendim. Amma vallahi begensem bile men o qıznen beraber olamaz edim. Mındaki qaideler bunı iç yaptırmaz edi. Neler ola şu dep men ahmaqçasına bu qıznıñ areketlerine iç bir qarşılıq bildirmey turmaqta edim. Evelki yolcum maña darılğan kibi sıfatta meni yenimden çetke küçnen çekti, şu yerden meni alıp ketti. Ondan bu kim dep sorağanıma emiyet bermegen kibi, alıp baracaq yerine meni alıp ketti. Biz bir yerde toqtadıq. O, qolnen tegiz çölniñ bir noqtasına kösterdi, Mına, şu sen sorağan yeriñ, dep. Anda bir şey yoq edi. Bir de oyuq, bir çuqur, iç bir şey. Tep-tegiz topraq. İsteseñ o yerde sekir, tapta o yerni. Yoq. Qattı, asırlarnen toplanğan tegiz topraq. Araştırıcı soñki sözlerni ecalap aytqanda, yüzü mavı, yeşil, sarı, qırmızı, mor yarıqlarnen nurlanıp başladı. Tazlaşıp başlağan başındaki saçı, mot saqalı, bütün vucudı bir canlı lampatqa çevirilgen kibi, yanında bir renkli yarıq dairesini asıl etti. Atta avlaqtaki ateş tınıp qalğan kibi oldı. Hucurca kiyingen, uzun saçlı, iylikârca nazarlı qadın bularnı episini körip, yañı oyuncaqqa quvanğan bala kibi şaqıldap külip başladı. Soñra araştırıcınıñ qolundan meşrebeni alıp, ateş yanına barı ve kene tütün qoqulı qave ketirdi. Soñra, dudaqlarını tişlep biraz susqandan soñ, yımşaq ve hoş sesnen aytıp başladı. Sen o qobanıñ ne yerde olğanını tapıp, suvunı oña daimiylik qaytarmağa isteysiñ, amma o göl pek uzaq, pek uzaq keçmiş fezasındadır. O endi yoq. Er şey deñişti. Coğrafik belgiler bile deñişti. Sen birinci ve ekinci kere barğan qasabalar farqlı qasabalardır, olar atta başqa ükümetteler. O sen körgen insanlar farqlı insanlardır ve iç bir vaqıt olar bir aynı insan degil ediler. Ebet, sen öz vaziyetiñden memnün degilsiñ, körem. E, işte, şu gölniñ içilmez, bir şeyge keçmez suvu, renkli ışıq lekeçikler olıp içimde çalqalana bere. Meni de qandırıp olamay, kimsege de kerekmey. Amma bazıda şavleçikleri yalqıldağanda sen o gölni hatırlap, bir külümsirep alasıñ, öylemi? Oşlu, amma iç kimsege keregi olmağan bir adise. Ne deyim saña, birazdan añlarsıñ ki, bu da iç olmasa edi için tutaş qurğaqqa çevire bile edi, dep, hucurca qadın yerinden turdı ve çadırğa kirip ketti. Andan tizleri üstünde belinece körünip araştırıcığa bir ince yorğançıq uzattı. Er adamı ağır pötükleri tübünde qumlarnı ğıçırdatıp, qadınnıñ çadırı yanına bir-eki adım atıp bardı, yorğannı aldı ve, qadın hayırlı geceler tilegine cevaplanıp, özüniñ çadırına ketti. Yuqlap qalmazdan evel bütün olıp keçken bu vaqialarnı ğayrıdan közden keçirgeni kibi oldı. Qaranlıqqa batqan, gece yelçikten yipleri yengilden sallanğan çadırı renkli ateşçiklernen yarıqlanğanı, yalıdan çoq uzaqqa ketmegen qayıqçılarğa körünmekte edi.